Mianuje się Łukasz Kochut, Jerzech europosłem od 2019 roku, a wcześniej Jerzech był wandrusem, czyli jeden z motywów, który gryfnie na koszulkach. Wandrusem, bo jeździłech po wielu krajach po skończeniu tutaj w Katowicach edukacji na Uniwersytecie Śląskim. Mieszkałech w Norwegii, w Czechach, na Filipinach, pracowałech także w Niemczech, studiowałech w Finlandii, ale potem wróciłech do Heimatu, do domu, zająłech się działalnością społeczną, polityczną, nazwijmy to, i w 2019 roku zostałech europosłem. Oczywiście, że się u mnie w domu godało za bajtla, zwłaszcza z moją omą i z moją praomą, bo ja jeszcze pamiętam doskonale moja praoma, z którą żech godał i która godała po śląsku dużo lepiej niż ja. Co ciekawe, z rodzicami mówiłem, bo był taki podział, że żeby być dwujęzycznym w tamtych czasach i w szkole oczywiście używało się języka polskiego, ale właśnie z omą, z praomą i z ołpą godaliśmy po śląsku. Ja mam dwa ulubione śląskie słowa. Pierwsze to jest fest, po prostu fest, bo jak coś robię to na fest, po prostu. Lubię po prostu robić coś echt, konkretnie, dobrze i to słowo fest jakby wyraża mój charakter. A drugie ulubione słowo też na litera F, flider, bo nie ukrywam, że bardzo lubię jak wonio właśnie flider na wiosnę, jak to się wszystko budzi do życia. Ja mam zresztą flidry we swojej zagrodzie i po prostu kojarzy mi się to z moim Heimatem. Śląska ambasada, ta najgłówniejsza, to jest w Brukseli, w moim biurze. Tam jako taka, powiedzmy, reprezentacja śląska w Europarlamencie. Natomiast no, tutaj na Nikiszu nie wyobrażałem się, żeby to biuro nie powstało. Uważam, że to jest taki Nikisz to jest cały taki najlepszy maszkiet śląski, który mamy do pokazania. Jest to bardzo, jednak już wyremontowano też część Katowic i chciałem zrobić po prostu takie biuro, taka wizytówka właśnie na Nikiszu, żeby ludzie mogli mnie sam w weekendy odwiedzać. Język śląski to jest język, to po pierwsze, więc to dla mnie zawsze było bardzo ważne, żeby w końcu można było godać po śląsku, bo to jest zoca godać po śląsku. Ja godam, chociaż czuję, że to już nie ma taki poziom języka śląskiego jak moja oma czy praoma. I od początku mojej działalności chciałem, żeby właśnie ten język śląski w końcu został uznany za język regionalny. Udało się to dość szybko w Europarlamencie zrobić. Ta pamiętna przemowa w języku śląskim, kiedy tłumacze polegli na tym i z tego powodu stał się wielki buter, wielkie larmo na całą Europę. I teraz to po prostu kulą do przodku, cisna to do przodku, żeby w końcu ten język śląski był uznany za język regionalny, żeby my mogli rozwijać ta nasza gotka, żeby były na to też fundusze. No ja przaja Śląskowi, przaja landschaftom. To jest na pewno numer jeden do mnie. Bildy Śląska robiłem w zasadzie od dziecka, najpierw analogowym aparatem, teraz już cyfrowymi. Więc do mnie numer jeden to są absolutnie landschafty i tu gadam o wszystkich możliwych porach roku, bo i wiosna, i lato, jesień, zima, wszystkie 4 pory roku na Śląsku są absolutnie gryfne. No i dodatkowo klipsowałem też osoby, też ludzi, po prostu frelki bardzo często, modelki i większe wydarzenia muzyczne, bo też jak się specjalizował swego czasu w
w takich buildach z różnych muzycznych koncertów. Po pierwsze Landschaft. To jest absolutnie numer jeden, bo to jest moja specjalizacja, właśnie buildy śląskiego landschaftu, tak jak powiedział wcześniej, w każdej możliwej odsłonie. Po drugie Zufall, bo też trzeba powiedzieć, że w sztuce klipsowania jest tak, że jakiś tam część sztuki powstaje bez Zufall. Jak masz po prostu dobry moment i widzisz, że w danym momencie coś warto sfotografować, no to wtedy trzeba po prostu nacisnąć na kamerę. I trzecie, frelki, no bo piękne śląskie frelki absolutnie wymagają tego, żeby w odpowiednim momencie nacisnąć na aparat. Z moimi współpracownikami, oni nie mają ze mną lekko, i godą, i mówią. Z połową biura we Brukseli godą, oni rozumieją po śląsku, z połową mówię. Podobnie jest zresztą tutaj w biurze regionalnym. Z połową godą, z połową mówię. Mam takiego zatrudnionego chłopa w Rybniku, który ino ze mną godo, Janek. Mam natomiast też tutaj akurat w Śląskiej Ambasadzie ludzi zatrudnionych z Zagłębia, z tej drugiej strony Brynicy, więc z nimi mówię, aczkolwiek muszę powiedzieć, że Konrad, mój dyrektor biura, tak się wkręcił w język śląski, że zaczął się uczyć i bardzo mu się podoba nasza gotka. Nawet jego żonie się też bardzo podoba i jest taki pomysł, żeby właśnie zrobić im taki kurs śląskiej gotki, przyspieszony oczywiście, żeby mogli ogarnąć, o czym godomy z innymi pracownikami.